Om Swastiastu. Selamat pagi, selamat siang, dan juga selamat malam. Jumpa lagi dengan saya, Krisna Windu Dharma, di Krisna Windu TV. Dan terima kasih untuk semeton dewata semua yang sudah mengklik video ini. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe channel ini agar channel ini semakin berkembang. Dan kali ini saya akan mengajak pencinta dan juga penggemar drama gong kembali menyaksikan momen-momen banyolan duet legendaris drama gong paling lucu punakawan, yaitu punakawan Petruk dan juga Dolar berkolaborasi dengan Yudana sebagai Raja Buduh dan juga Wayan Sugita sebagai Patih Agung yang berperan sebagai tokoh antagonis. Inilah videonya. Maaf, nawegang, nawegang, ida dané nawegang. Nembé mangkin titiang matur. Yéning seneng nonton titiang, malinggih, malinggih. Nawegang. Nawegang, malinggih. Ngiring karyanin sareng-sareng mangda becik. Yéning ida dané sapunika antuk carané nonton, malih jebos titiang pacang mapamit. Nunasang titiang apang banget. Ngiring. Pirengang atur titiang, nawegang. Nawegang, malinggih, malinggih, ngiring, ngiring. Mangda becik, mangda becik. Nawegang, nawegang. Titiang puniki duta utusan saking Bangli mangda becik. Titiang ngaturang pangrenan kayun ida dané. Ida dané seneng nonton titiang, titiang demen ngigel kénten. Kebebasan memang tersalur. Bas liuné sing tepukin nyén. Pada nganggon kaca cek nguntul nasé. Akudang ton jebat né. Yén iraga nganggon kaca, biar enggak silau mata. Rasa penampilan seorang generasi muda. Dikénéné ulapé pang saru, kacané anggon. Ganteng. Kaca kurang diajar. Keseimbangan. Mulai, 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 mulai. Nawegang, ngiring, ngiring, karyanin, karyanin, ngiring. Mangda becik. Karyanin, karyanin. Titiang sampun ngédéngang goba. Malih jebos I Doler pacang rauh. Ampun semendil. Ajung. Ah. Sing ngerti sekan gon. Ya, ya. Ya, ya. Nah, nah. Oh, ditu andiang. Sing ada apa deh? Hah? Sing ada. Oh, ada, ada, ada. Ada lah apa sih nih, anu nih, kéné nih pesawatnya sing nggak lancar nih, mon. Ada, ada. Kalau bedik-bedik naik pis. Nah. Ya, melali kelibi beli baju. Ya, ya. Inilah. Oh. Hah? Sing ngidang. Sing ngidang, sing ngidang. Anu repot cuman. Da ajum-ajum, anu, kurenané uyut nyanan. Oh, ngomong nelpon, da anu sembarangan nelpon. Oh, memang ngidang gitu, saya tetap kan membantu gitu. Hah? Oh, nah, nah, nah. Sing kén atur di rumah. Sing ngerti gén, lagu kan harus ngerti. Ya, ya, ya. Méh mik né bené. Nyén ngelah selendangané. Oh, sing dadi koné nuduk gelah anak. Yén modél selendang kéné orang. Yén manuduk pis juang. Harus ngerti né nuduk. Yén manuduk pis orang bocor sing ada beliang apa. Yén selendang kéné kan alo. Sira madué selendangan niki. Wah, asal barang gratis magarang. Jero, jero. Anak lanang bagus genying. Iraga orang bagus genying. Sing tawang ala pongpongan mecekak bagus genying. Nemu lengeh. Titiang wantah widyadari. Oh, dodari kuning. Pang maan makenalan gisi, kancik nih. Pang kain makenalan jak dodari, Pok. Kén sulasih parab titiang. Jero, jero nak lanang bagus genying. Tiang dedari Selasa Selisih. Sira ja pesengan jeroné jero. Adan tiangé. Inggih. Nah, jani ker orang. Pang liu nak nawang. Raja Pala parab titiang truna lara. Yén suéca pikayunan makadonan sareng titiang. Bas dadari teka uyagan nak sedik. Beli, beli Raja Pala bagus genying. Tiang dedari Selasa Selisih. Apa ké beli manuduk selendang tiangé beli? Tiang manuduk. Né untung tiang nuduk. Yén cicing nuduk nyén ketakonin. Masa ngabut lendang besik sing ngidang? Huh. Yén ing kéto sanggup suba tiang lakar nebus. Nebus aji apa? Aji pipis. Aduh, tiang sing wani ngemel pis. Rampok liu. Mas. Ah, kaleng mas. Makacakan dagang bakso di margané. Perak beli. Kaleng perak tatok-totok dini ditu. Cutetné luh menyak nebus nganten jak saya. Terbang kan ciki. Sing itu sing kebang. Apan seken beli suba makatang selendang tiangé. Tiang nyak suba nganten ngajak beli, beli. Sing ngalih bakat to. Magimah lemesin bajang-bajang makejang malaib jani dedari bakat. Inih luung otak. Bin mani ké ngalih wartawan, menék Bali Post. I Dolar nganten ngajak dedari. Pang kanti ug guminé. Mangkin wénten pinunas titiang ring beli. Waduh, bakal idih ké meli. Apa to? Yéning wénten putra diri, titiang mapamit ring beli. Aduh. Yén ngelah panak besik ker mulih kéto. Cerai. Inggih, beli. Ker kija? Titiang lakar ngalih gaé. Anéh guminé né. Dedari bisa ngalih gaé. Kaling iraga wak blolotan kékéné. Nah, dadi dija ngalih gaé kéné gerit guminé, Yan? Irika ring Padang Galah. Aduh. Yén kemu ngalih gaé nyanan ada nak malali nglinang kemu lantas ingetina raga ngelah kurenané. Bané lan kurenan Dolaré dini ngalih gaé. Nah, dadi kala ati-ati dén. Pang sing tangkep tibum. Beli Rajapala. Tiang. Beli suba nganggon celana, beli. Ah. Né mara dedari apik. Puting celana takon. Beli ba nganggon celana. Aduh, dadi mangsit bon telanan beliné. Mara lané di margané. Ngenceh kéto. Nak suung kipekan kaja kelod ngenceh, mara setengah suncoy babar kena bajang. Lagu selek atiné. Terpaksa celepang ada sebentar. Mau beras-beresan di tengah. Kangen tiang beli. Kangen éngkén? Kangen cah beli. Oh, beli kangen masih. Beli kangen masih. Kangen. Kangen ngudiang? Kangen tut. Iraga jaka maju-maju makin dari petang lemah kelawan. Nganten. Sing nyandang orahang kendel atin tiangé. Sabilang matemu adi jeg makenyem. Apa ada kena adi tekén beli, beli anak nu truna genteng. Nyengi nyongét. Ada di jantung. Ada céléng masabut selendang. Gumi ba modél mangkin. Céléng maselendang. Atuh tan uning ké selendang ené. Dija man mamaling? Sing ada di Bali. Wih, maling. Pocol maling selendang besik. Dija man? Nuduk tuh. Nuduk? Nggih, dedari lah. Dija dedari? Nah, lén ipian di tiang bisa nyut. Udah itu? Né dedari ngelah. Tiang nuduk. Hah? Begitu, ya ker nganten jadi tiang. Dedari nganten cai. Nggih. Aduh. Mulai jenang ci cara céléng. Sing dedari makandong jak céléng ya. Itu ya jatuh karma nih, kudu senadi alih. Sama gede nih. Waduh. Ngawag-ngawag. Yén paling, iya udah ker nganten jadi tiang, yén bunga lapan nak besik, ker cerai. Cerai? Cerai, ker ngalih gaé. Dija? Ring Padang Galah. Ah, cang bang nganten jadi dari nih. Ton, ton maju-maju. Ci mau ngelah tunangan cang bang nganten jadi dari. Beli cang, beli cang. Ker beli? Beli, ya. Di kuda tuh. Si rupiah. Wah, kancik deh 10.000. Dedari deh. Kancik. Naik kancik di 10.000. Dua ngasa bae cang kancik. Dua ngasa dedari nih. Dedari si rupiah. Wah, dedari apa si rupiah? Melali kapak-kapak ke komplek lagi. Ajan, ajan Dua Agung senden besu dedari si rupiah. Di kuda dedari ya? Haji 50 kerbang. Dedari ji 50. Nggih. Nah, kancil ji doang raseng di sini. Nggih. Kén titiang nak tan ngadep kén atu nyén. Bisa bejuang ci ya. Wah, sing ngerti né. Atu kan lagi meli. Nah, kéné, kéné carane. Nah, titiang kan ngoyong kéné sing lagi ngadep. Yén nak ngadep kéné, atu tumbas kancing titiangé. Kita yang ngadep. Nggih, pang beneh jaman jani harus Cang beli, cang beli. Nggih. Cang beli. Nggih. Cang nganten jadi dari larang. Nggih, mangkin ta sapuniki, pang sing titiang pelih, dedariné nak kondén teka. Kondén teka dedariné. Durung, durung teka, durung. Yén bécéng atau pérot dedariné. Titiang sing nawang. Pang sing titiang pelih nyananya. Ada dedari bécéng. Pas keliu. Oh, man, man, lagi. Pang ada bang nyai bodoh. Nah, nah, mati. Ya, ya, ya. Yén saja selendang dedari, i 1 juta sing bang, yén sing lebih lengah. Dolar. Eh, léak barak ini nane. Apa léak barak? Nah, titiang nak kancil kéto. Cang meli keni dolar, kajar dedari. Ah, dedari. Apa lék-lék dedari ini mai? Di dolar mesumpah dedari. Nah, pin mesumpah ampunang jangan uyut mai. Ulang, ulang. Tiang nak rahayu tiang tentang. Nggih, yén titiang nak kéto nak mara bener carané. Titiang. Oh, léak brumun ini, nah, nah, nah. Yén mula ci wanén tong cang ben getih né, hah? Penangkian né, cang meli. Oh, mingkukuhin barang timpal. Nah. Nggih, tiang sing keberatan. Lan tegarang lan. Ulian kedonan tiang sing. Kéngkén keririan sini. Hah? Kéngkén keririan. Jadi niki. Dija bani. Musim PKB nih. Dija bani. Pas sing kacau main di sini, di sini. Sing perlu di sisi. Sabatang nes nih. Laut dah. Mesilat apa mesti nyelimputin? Mul kéto, né cén. Aduh, unduk mesilat mesti nyelimputin. Wanén cia. Wanén cia kéngkén cia mesen kedua. Mula bani. Lan. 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 Mai, mai. Kéngkén, mai. Mai, mai. Dong, ya. Kéngkén cia. Muni aman gumine iya deh. Atu kan wanén dia nak liu nih. Oh ya. Kéngkén. Nganjak dua buka sing wanén. Né, cak kancil cak lagi. Cang meli kencing. Udah kancil lagi lagi. Hah? Udah lagi kancil lagi. Nah, cang lah kancil kéto. Sing lah. Oh. Iya, iya lah, iya ya, Pak. Kan dia kan. Wah. Hei, pes cangé. Pes sapi. Pes, né nang meli kancil kencing. Oh, dia datang ngadep kan atu, kena pes. Kan atu meli kan kena maya. Wah, pun maya kan atu meli. Pernah becang meli main pes, ah? Nah, kalau hati-hati meli barang. Nah, sing di beli ini menjugjag, lantas barang sing bisi surat beli masih. Wah. Wih, kecil-kecil lah. Oh, né, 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 bu madep né. Bu madep. Men kén pes né. Pes buat lah, ada kan. Ada kamu adil. Nah. Bin mani, bin mani, bin ulung ancang. Nah. Pang ada adab sih, ada adab. Dan yang amang-amang sih lah. Hah? Dan amang-amang kan. Udah, udah nih. Megaé uli di pisaga jane ini. Kancil timpal. Eh, dolar. Ya. Hah? Sakit gedé, Ci. Nah, sakit cenik, Ci. Mula dika. Ngelah apa pinah, Ci? Dadi apa, Cai? Dadi parekan. Kadang Ci dadi parekan. Kéngkén kok gini. Kéngkén tuh dari mana? Bisa nih, bawa nak melaksana. Pang sing ulang né makanya cari. Mangkin, mangkin. Yén sejak dadua kena cepokon énggalan kéweh nrima kopi. Pang beneh. Napi baosné Pétruk dingoang titiang, napi munyin atu dingoang titiang? Mau balik. Baos gelah apa munyin di Pétruk? Baos dinga. Hah? Munyin cangé, baos ida gitu naké. Mau pating lho. Mena baos cangé, munyin idané. Bro. Titiang. Pes canut. Nggih. 70.000 nanggu 1.000 juanga. Ampun juanga. Benar. Mangkin? Jani kéné, ongkoné magaé. Oh. Yén sing nyidang, lapor ka tiang. Ngénten. Kal pecat tiang. Tiang awasin. Benar. Nggih. Ci magaé. Nggih. Bersih-bersih. Nggih. Nih, nih, ada mis nih. Mana? Hei. Hei. Aduh, hei, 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 Ci. Siapa, Ci? Nah, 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 nah. Ngelah mata, cai. Ngelah. Yén mula ci ngelah mata, anggon ci kéné matan ciné, apa not cuaké? Men ci ngelah mata. Ih. Né jelema injun ajak bebeta. Cang injun, ba ci injun. Eh, pandak grubug cai, eh. Eh, pandak konyol gue. Yén mula ci jati-jati ngelah mata, apa waké not ci dori? Tong sampah. Hah? Apa not ci nak kéto? Tong sampah. Sing tawang ci tong bajil to. Kayang né bungut lantang, eh. Oh, kayang to bungut topok, eh. Siap. Makejang ngaku-ngaku pesahan. Hah? Ya, ci macem-macem nah. Uluh waké batur matan ciné, ya. Oh, ci tukang uluh mata. Matakon kéné. Kudang mata uluh. Né cai tukang uluh-uluh mata. Tukang uluh mata. Matan apa kal uluh? Matan gerang. Aduh. Né sengaga né. Lengah san. Menéké encaran. Né sengaga. Ngoyong né. Sengak kapuak uli betén sengak sét. Suéng né alé. Uli betén. Plak. Ah. Uli betén suéng. Betén. Sengak, Pok. Asal bani nyengak, né uli betén. Mesuéng, plak, né kena. Ah. Oh! Adi orang. Wéh, sing orang sih, sing tawang ke ya. Tuh, lengah, yé. Ngapa? Sajan jelema lengeh nyaman cainé. Lengeh. Dong musuh kal jagur koné samasang, sing ngalung laib ya. Betul aja. Dija bakat gabah. Apa né ancam? Eh, dogén orang. Apa ya? Ada lengeh. Ajak ngomong ya. Ajak ngomong pang ilang korséné. Yén bu ilang korséné baru jagur. Apa né ilang? Korséné. Yén korsén ilang, cek, oh, umah anak ini tawang. Kéné né. Konsentrasiné. Konsentrasi pang ilang. Pang buyar. Mari jagur. Kaplak. Ah. Mara tawang cang teoriné. Jani ci kacang ngomong, yén mau ilang konsentrasi cainé, ditu kerja jagur janji. Ah. Yan, men bén pidan ci kal nyagur. Yéh, nyagur. Ah. Sing bisa nyemagaé minum-minuman itu. Loh, dong lengeh dija ya tegen apa mai penyaman ciné. Lengeh. Dong apa? Aduh. Kayak mara kéné kan bapak aé sini. Wah, to nembah, dia ceketo. Ada timpal, bapak kéné akan mesti kéné. Misi mau timpal. Wah. Tenang. Eh, si Kimut kati bakat penuen cai. Woi. Cai nawang bener pidan. Hah? Yap trunane pendekar bener. Pendekar? Nah. Mentah ané mara jurus apa adané? Iya. Tu madan jurus Sudan Suki. Eh, jurus Sudan Suki? Ya. Memang mara bener kena sat gitu. Ah, doang iya. Eh. Ais. Ais, ais. Ayo. Saking dueg pradnyan ci ngalih pangelikan wakéné. Nah, ayo, kéngkén? Ayo. Jalan. Jalan. Asalnya magrisikan meton. Masabatan menék. Ngangsiut nesné. Elah aluh bungut ci makemelang, nabeh nyagat tongkol tongkel. Nah, pang karuan kéngkén. Pang karuan. Nah, pang karuan. Ular ngoyong. Adéné sing gedé bayuné tadi. Ba tawang cang gedé bayun ciné. Cang nyén, to nyén. Ci nyén. Ngawag, ngawag ci ngaba gedé bayu. Cang nyaman ciné perak cang. Perak ci? Oh. Adi mokoh kéné ci. To nyén to. To nyén kadang ci. Dané Gusti Patih Agung. Nah. Pino ci nyagu. Né masih kéto. Yén dadi patih ngomong dong. Kenapa diam? Sariawan ya? Not gemelen not. Apa gemelan pocol ngurukang ketibrang ngurukang. Cekah, cekah, cai. Perang ketebis cang ngurukang. Odong cai ngurukang. Cang ngurukang. Ngurukang ngudiang. Ngurukang mamaling. Obes pakai bungut ini ya. Rebutnya jak 12 apa ketagih. Dongén kerebut to. Eh, apa kepet cepat ini. Awak dia, awak dia jurus itu. Ah, saya bisa masih no. Mau gerak itu. Malu dadi pendekar, cah. Wéh, dong tumbén awak cang. Jurus apa to? Jurus patun tukir. Jurus patun tukir. Wéh, cang. Lang, lang. Bener-bener hang, pané matur naké. Jeg perangkat kenyul, cai. Udang sing mabulu sipané. Yén mabulu bisa mames di luar tut kéné. Dan udah iwang jadi tiang. Tiang nunas iwang. Sampunang nika panjang. Gusti Rauh Semang napi wénten? Durus, durus. Dong mapik sing raos mesti durus, durus. Seken. Dar? Ya. Jawab cai Pétruk. Titiang. Apa mawinan semeng bener teka mai tawang cai? Inggih. Sing ada lén mula bener bakal acepang tangkil kapin sesuunan cai. Inggih, Anaké Agung. Nah. Sapunika malinggih titiang pacang mendak. Lautang. Nah. Dan itulah video Banyolan Drama Gong kali ini yang saya buat. Jangan lupa like jika Anda suka dengan video ini dan jangan lupa subscribe jika Anda ingin mengikuti channel ini dan jangan lupa komen di kolom komentar jika Anda memiliki kritik dan masukan agar channel ini semakin berkembang. Saya Krisna Windu Dharma. Om Santi, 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 Om.